Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ January ha pa 4 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 12 ka naˆ 9, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 12 ka naˆ 9. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ bon lehˬ nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve kanˇ paˆ biˇ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ lehˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo g'a cawˬ taˍ tuˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ leuˉ leh nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ ha k'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Maˇ biˇ lawꞈ ve pa taw g'a ve awˬ bon. Teˇ pawˆ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo yaˇ miˇ haˉ teˇ suhˍ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ to awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ leh oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ naˉ ehˍ yeˇ te leh zuhˬ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ pa chi aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ nuˆ tuˬ ve behꞈ hkoˆ k'oˆ lo naˉ ne le, oˉ k'oˍ nuˆ tuˬ ve teˇ g'aˇ ve 100 maˬ 100 maˬ te piˇ taˍ ve ceˇ. Ca to yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ mvuhˇ shawˉ tu la leh oˉ k'oˍ peuˬ leh oˉ k'oˍ mvuh teˇ hpaˍ htaꞈ behꞈ hkoˆ te leh hk'a te leh te keu-a k'o, awˬ kiˉ ehˍ te leh daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ shawˉ naꞈ htaˇ awˬ viˉ ma lonˉ teˇ g'aˇ chi tu la leh, oˉ k'oˍ peuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve behꞈ hkoˆ teˇ hpaˍ yuˬ leh oˉ k'oˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ choˆ-a nyi htaˇ, 100 maˬ ve hk'aw teˇ maˬ yawehˇ law ceˇ. Teˇ maˬ yawehˇ ve pa taw maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. G'aꞈ ca ve kaꞈ maˇ mawˬ leh yawˇ hawˉ ve awˬ nyi ma teˇ g'aˇ ve teˇ maˬ yuˬ-a leh choˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ hawˉ ve awˬ nyi ma teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ ve behꞈ hkoˆ k'awꞈ choˆ ve teˇ yanˇ teˇ maˬ k'awꞈ loˍ law ceˇ, 100 maˬ teˇ maˬ yawˇ-a laˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ nyi ma teˇ g'aˇ ve a yehˉ k'awꞈ hk'awˇ yuˬ leh k'awꞈ choˆ ve, awˬ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, maˇ cawˬ laˇ k'o, awˬ hawˉ ve teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ leh awˬ leh meuˇ awˬ nyi ma leh teˇ g'aˇ chaw, behꞈ hkoˆ 100 maˬ ve chaw teˇ maˬ yawehˇ ve 99 maˬ-e ceh teˇ g'aˇ choˆ taˍ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi hk'e gaˬ leh, awˬ paˇ awˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ peˆ ve jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ chi iˉ mvuhˇ chi leh maꞈ moˍ shawˍ leh laˬ ve ceˇ. Hawˉ yehˬ hk'awꞈ laˬ leh, Jawˇmawˇ lonˉ-oˬ, ngaˬ hu taˍ ve guˇ aˉ nyi htaˇ behꞈ hkoˆ teˇ maˬ yuˬ veu laˇ ve, behꞈ hkoˆ chi ve awˬ hk'a leh, jawˇmawˇ nawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve yoˬ hehˉ dawˇ leh ca k'awꞈ yuˬ k'oˍ la ve yoˬ k'oˆ ve. K'o jawˇmawˇ yaˇ paˍ chi kaꞈ, oˇ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ, haꞈ lo liꞈ jaˇ, heuˆ gaˇ jaˇ. Awˬ viˉ ma lonˉ kaꞈ pu htoˇ ve heuˆ gaˇ tcaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve behꞈ hkoˆ maˇ yawˇ, yawˇ te shu ve teˇ maˬ yawˇ hk'awˇ ve pa taw, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ, awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yawˇ. Awˬ nyi ma leh teˇ g'aˇ laˬ ve ceˇ, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ ve behꞈ hkoˆ teˇ maˬ mehˉ-a ve. Chi k'oˆ leh maˍ piˇ-a htaˇ, yawˇ behꞈ yuˬ baˬ htaˇ oˉ k'oˍ mvuh chi ce laˇ ve, naˆ ehˍ yeˬ te nyi sha jaˇ. Jawˇmawˇ yaˇ paˍ chi yaˇ miˇ ma chi a nyi leh k'awꞈ dawˇ cawˇ jaˇ. Haꞈ dawˇ cawˇ tiˉ mehˆ haꞈ k'aꞈ haꞈ shiˍ leh, awˬ pa awˬ yehˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh teˇ pawˆ jawˇmawˇ chaw jawˇmawˇ naꞈ uˉ k'awꞈ te daꞈ leh, jawˇmawˇ yaˇ paˍ chi jawˇmawˇ yaˇ miˇ leh naˍ baꞈ suhˍ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw, yaˇ miˇ leh chi jawˇmawˇ yaˇ paˍ chi ve htaꞈ g'a ve le. Yawˇ ve behꞈ hkoˆ 100 maˬ ve teˇ maˬ mehˉ ve awˬ viˉ ma teˇ hpaˍ yuˬ k'ai laˇ ve pa taw, yawˇ loˍ-a ve, yawˇ loˍ ve oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ yaˇ paˍ htaꞈ heuˆ tuˬ awˬ pon yawˇ ve loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi a ca hpehꞈ la piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, biˇ-a ve awˬ viˉ ma lonˉ teˇ hpaˍ k'o, behꞈ hkoˆ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ ve mehˉ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ, ngaˬ awˬ nyi ma geh hk'awˇ-a ve kaꞈ yawˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ, biˇ-a ve pa taw, htehˍ biˇ maˇ g'a-o ve pa taw, maˇ g'a-o. Yaꞈ hk'aˇ maˇ biˇ leh 99 maˬ tiˉ cawˬ ve awˬ nyi ma leh teˇ g'aˇ lehˬ, loˍ chehˇ-a ve pa taw leh, awˬ viˉ ma lonˉ teˇ hpaˍ g'a maˇ na ve, daꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ yaˇ paˍ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve a poˍ teˇ maˬ htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Ca pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ biˇ chehˇ-aw laˇ, loˍ chehˇ-aw laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ biˇ jaˇ, biˇ jaˇ-oˬ ve pa taw k'awꞈ keu maˇ g'a-oˬ le. Ca pa taw ngaˬ hui kawˆ hkehˇ biˇ-a ve htaꞈ sheˆ htaˇ k'a gaˬ keu k'o chi awˬ bon maˇ cawˬ le. K'o maˇ biˇ-a ve k'o biˇ la tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve, maˇ biˇ-a ve chi awˬ shinˉ laiˉ ceuˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ a hkaw-anˬ cawˬ ve, biˇ-a ve k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ peˍ tuˬ pa tuˬ maˇ cawˬ. Ca pa taw biˇ-a ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ maˇ biˇ lawꞈ-a ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ-a ve k'oˆ ve chi, awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ ve bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a hpuˇ ve yawˇ htaꞈ tcuhˍ laˇ ve aˉ chi awˬ lawn yawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve, nawˬ ve awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ ve kanˇ paˆ biˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Pawˇluꞈ yawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca leh g'aˇ nuˇ kuiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon maˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ te ve awˬ lawn yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ Ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ ka naˉ 1 te leh 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon, awˬ kaˍ awˬ nu ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ leuˉ leh chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon, leuˉ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve feu k'ai ve liꞈ teˇ hpaˍ bvuhꞈ tuˬ awˬ pon, leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon chi yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, yawˇ ve maˇ biˇ kuiˬ aꞈ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve maˇ biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw, nyi ma hk'aw taˇ dawˇ i piˇ, taˇ dawˇ haˍ piˇ, kawˆ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ, yaꞈ taw ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui geh lo maˇ biˇ lawꞈ-a ve loˍ kuiˬ cawˬ-a ve k'oˆ ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ k'oˆ hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ-a ve yoˬ. Jawˇmawˇ yaˇ miˇ ehˉ awˬ leh ma teˇ g'aˇ, behꞈ hkoˆ 100 maˬ cawˬ-a ve kaꞈ, teˇ maˬ tiˉ k'awˇ chi k'awˇ, teˇ maˬ mehˉ leh k'awˇ chi k'awˇ maˬ tiˉ cawˬ leh, awˬ viˉ ma hk'e le biˇ ve yawˇ maˇ cawˬ. Maˇ biˇ ve oˇ ve chaw yawˇ jawˇmawˇ yaˇ paˍ laꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw lonˉ teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, haˍ ve tiˉ maˇ heˆ le. Chi pa taw tawˍ daꞈ tuˬ ve taˇ kawˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve pa taw g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. G'a tawˍ daꞈ tuˬ cawˬ, a hti ve lehˬ haˍ jaˇ hehˉ nawˬ taˇ dawˇ. Haˍ ve tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ bawˬ jaˇ tehꞈ nawˬ dawˇ chehˇ htaˇ nawˬ maˇ ha lehˬ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ le. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ nawˬ ha lehˬ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve, shu nawˬ aꞈ maˇ nyi mawˬ laˇ-oˬ ve pa taw nawˬ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ leh meuˇ hpehꞈ-oˬ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Nawˬ leh awˬ bon g'a ve pa taw aˬ htoꞈ ma kaꞈ nawˬ g'a-oˬ, chi hk'aw leh awˬ bon g'a jaˇ mehˍ k'o, nawˬ g'a ve awˬ bon chi kaꞈ co co taiˍ taiˍ yeˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma hk'aw keu-a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ miˬ chehˇ maˇ k'oˆ, hehˆ paˍ miˬ chehˇ maˇ k'oˆ, htaiˇ miˬ chehˇ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve hk'a peu-eˬ, g'a ve teˇ hk'awꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ pa k'o, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'aw lo awˬ shoˍ nu g'a ve, chi ma g'a ve, oˇ ma g'a ve, htaiˇ miˬ chehˇ ve yaw k'o, shehˆ shehˆ awˇ shehˆ ngaˇ shehˆ hkawꞈ shehˆ g'a ve, teˇ laˬ g'a ve, nyiˇ laˬ g'a ve k'o naˉ, g'a maˇ jaˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ve teˇ yanˇ naˉ, chi teˇ hpaˍ kaꞈ co co taiˍ taiˍ yeˬ ve maˇ heˆ. Neˉ hk'awꞈ k'o maˇ g'a kaꞈ maˇ g'a la tuˬ ve. Chi pa taw g'a jaˇ ve pa taw kaꞈ nawˬ nyi ma hk'aw lo nyi ma taˇ uiˍ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ ve maˇ heˆ. K'o, maˇ hpehꞈ la, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ te ve maˇ hpehꞈ a sho jaˇ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, nyi ma taˇ luˬ, neˉ hk'awꞈ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ le. Nawˬ k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve le. Nawˬ sho yoˬ leh maˇ g'a-o ve, teˇ co-e maˇ g'a-o ve maˇ heˆ. Hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'a tuˬ ve nawˬ a hkaw-anˬ cawˬ-a ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve pa taw maˇ shuˍ shaꞈ gaˇ leh nawˬ jaw hpaw-e ve naˉ, nawˬ jaw-e ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, nawˬ sho-e ve pa taw maˇ heˆ le. Nawˬ nyi ma e ve pa taw maˇ heˆ. Daꞈ piˇ dawˇ leh g'a jaw-e ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, chi pa taw nawˬ maˇ jaw-a k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn g'a mawˬ k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ sho ve maˇ heˆ, nawˬ maˇ cawˇ ve maˇ heˆ, nawˬ cawˇ-a ve yaꞈ hk'aˇ nawˬ jaw kuiˬ jaw cawˇ k'o nawˬ jaw-e piˇ-a. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyiˇ moˍ maˇ k'ai tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ chi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ ve maˇ cawˇ ve chi nyiˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ chaw teˇ maˬ tiˉ maˇ heˆ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw hk'a k'ai tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, shu htaꞈ na g'a piˇ ve, ngaˬ hui hpehˇ k'ehˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehˇ k'ehˆ-a ve chi teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. K'awˇ-ehˍ lawˬ-ehˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve le. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, ngaˬ hui hpehˇ k'ehˆ piˇ-a ve, awˬ vuiˬ yuˬ baˬ piˇ-a ve, kanˉ awˬ vuiˬ leꞈ baˬ piˇ-a ve k'oˆ ve chi, nawˬ htaꞈ hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ k'awˇ-ehˍ lawˬ-ehˍ te leh toˇ gaˇ kuiˬ toˇ k'ai gaˇ kuiˬ k'ai te gaˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ, k'awˇ-ehˍ lawˬ-ehˍ hpehꞈ tuˬ te chehˇ ve. K'o nawˬ nyi ma luˬ jaˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ nyi ma luˬ jaˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, a lo ha lehˬ jaˇ pyawˬ jaˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ nawˬ geh cawˬ ve. Nawˬ nyi ma luˬ jaˇ tiˉ k'oˆ chehˇ leh, nawˬ ha lehˬ jaˇ nawˬ maˇ k'oˆ hpehꞈ, k'oˆ hpehꞈ ve nawˬ maˇ k'oˆ ve, nawˬ nyi ma luˬ ve tiˉ nawˬ k'oˆ ve. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve. Leuˆ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ, chi ve maˇ leuˆ-a k'o maˇ hpehꞈ-oˬ, chi ve aꞈ maˇ heuˆ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ, chi ve aꞈ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ nawˬ dawˇ chi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ hk'a biˇ cawˬ sheˍ ve k'oˆ chi nawˬ a yiˇ maˇ taˍ ve. Nawˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, nawˬ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve pa taw, chi teˇ maˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ chehˇ ve. Nawˬ maˇ hpehꞈ-oˬ dawˇ leh leuˆ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ leh nawˬ leuˆ-a tehꞈ dawˇ leh nawˬ leuˆ-a k'awꞈ nawˉ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ chi ma ma cawˬ sheˍ ve law tehꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ mawˬ la tuˬ oˇ ve chi k'o chi hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ naˉ. Chi pa taw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ leh nyi ma taˇ vaiˇ, laꞈ haˉ taˇ dawˇ cheˆ, awˬ yanˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui law tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve loˍ kuiˬ, nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, nawˬ ve maˇ biˇ kuiˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh le, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ mui tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ mvuh taˆ e tuˬ pon k'o, hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shu cawˬ ve hk'e ngaˬ maˇ cawˬ, shu shiˍ ve hk'e maˇ shiˍ, shu g'a caˇ ve hk'e maˇ g'a caˇ, shu hpehꞈ ve hk'e maˇ hpehꞈ le, shu aꞈ tehˆ nyi k'o shu awˬ biˇ jaˇ, ngaˬ hui awˬ maˇ biˇ loˍ kuiˬ tiˉ cawˬ ve k'o, loˍ kuiˬ cawˬ ve k'o chi hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ hk'aiˉ maˍ laˇ ve a poˍ teˇ maˬ dawˇ nawˇ aꞈ, teˇ ha maˬ hk'a biˇ biˇ a ve chaw k'oˆ chaw, ngaˬ chi ve loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve a hkaw aˬ maˇ cawˬ. Yawˇ biˇ a ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ k'awˇ chi k'awˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yaˇ miˇ ma yehˉ leh ma ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ k'awˇ chi k'awˇ maˬ tiˉ cawˬ ve teˇ maˬ ngaˬ ve loˍ ve k'oˆ ve, loˍ ve oˇ teˇ maˬ biˇ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Jawˇmawˇ yaˇ paˍ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve hk'e le ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui lawˬ ve hkawˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh maˇ chaweh k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ loˍ tcuh laˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha geh lawˬ tcuh laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ nyi ma i tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ aꞈ leuˉ leh biˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ lawˬ ve aꞈ kehˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha gu a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e te leh, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ ngaˬ awˬ hk'oˆ cawˬ taˍ leh, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ leuˉ leh nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ ha k'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ g'aˇ nuˇ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ teˇ kaˬ lo Hkriꞈ ve kanˇ paˆ leuˉ leh biˇ la ve ceˇ. Maˇ biˇ lawꞈ ve pa taw g'a ve awˬ bon k'oˆ ve chaw, chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ te biˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te biˇ laˇ g'a ve pa taw, maˇ biˇ lawꞈ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ k'oˆ hpehꞈ la g'a tuˬ, a hkaw-anˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi taˍ leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo leuˉ leh uiˍ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve, leuˉ leh biˇ lawꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh, nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ ve January ha pa awˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha k'awꞈ htehˍ biˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ leh, G'uiˬsha htehˍ biˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh ngaˬ hui loˍ ve aꞈ kehˉ maˇ chaweh G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ biˇ la tuˬ yawˇ te g'a taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha htehˍ laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ law taˍ leh, huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ peuˬ G'uiˬsha-oˬ, chi pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve hpu shi ca ve kanˉ te ve ha lehˬ ve pyawˬ ve gu taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh k'awꞈ lawˬ-e a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'e, shawˉ pawꞈ shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te tuˬ ve teˇ g'aˇ le htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ ve hk'aˇ suh hk'a leh gu g'a te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, hk'a leh toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve naˇ, yuˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ puiˉ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ k'oˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ maˇ htawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ, haiˬ ve meuˍ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh kanˉ te leh yehˬ k'a taˍ ve pa taw hk'a te ve teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'oˆ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve k'oˆ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve k'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha awˬ pon awˬ bon cawˬ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ mehˆ hpfuhˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ la-oˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e a shaꞈ hu uiˍ piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve, awˬ kaˍ awˬ nu teꞈ chiˉ kaꞈ te piˇ maˇ g'a. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh bon naꞈ gaˬ la-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ kaꞈ hpaw laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh bon naꞈ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˆ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpaˍ Yaˇ hui htaꞈ ka tiꞈ tcuh pa taw, mvuhˇ g'uˇ yaˇ mvuhˇ yeˬ yaˇ mvuhˇ kaˍ yaˇ hpehꞈ la ve, awˬ suhˍ awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ha lehˬ yawˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'a peu-eˬ teˇ hpaˍ lehˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le awˬ suhˍ hpehꞈ. Hk'aw shehˍ hpaˇ htaꞈ chiˇ mvuh bon lawˬ loˬ. Ha pa awˬ suhˍ 12 suhˍ htaˇ peuˬ taˍ leh, ha pa awˬ suhˍ hk'aw lo loꞈ-e laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ leh yuˬ poˬ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ hk'a mui chiˇ mvuh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ha lehˬ yawˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'a peu-eˬ teˇ hpaˍ lehˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le awˬ suhˍ hpehꞈ. Hk'aw shehˍ hpaˇ htaꞈ chiˇ mvuh bon lawˬ loˬ. G'uiˬsha kanˇ paˆ pa taw hk'a peu-eˬ awˬ suhˍ hpehꞈ leh, awˬ g'euˆ hpu nyi sha leh daꞈ jaˇ. Hk'aw suhˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ tuˬ teˇ geh bon lawˬ loˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ha lehˬ yawˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'a peu-eˬ teˇ hpaˍ lehˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le awˬ suhˍ hpehꞈ. Hk'aw shehˍ hpaˇ htaꞈ chiˇ mvuh bon lawˬ loˬ.